Kita ibadah, contoh melakukan ibadah amal sholat ketika kita masih mempunyai hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar, tidak mempunyai wudhu ataupun dalam keadaan hadas besar, maka wudhunya, maka sholatnya tidak sah. Maka disyaratkan ketika kita ingin menjalankan ibadah diantaranya sholat, maka kita harus terlebih dahulu melakukan wudhu atau yang disebut toharoh, bersuci. Sudah kita bahas tentang bab wudhu, kemudian kita bahas juga tentang fardu wudhu ya. Bahwa telah kita pelajari dan telah kita ketahui fardu wudhu itu kan ada 6-nya. Bahkan di kitab-kitab yang lain juga sama disebutkan bahwa fardu wudhu itu ada 6. Artinya yang dinamakan fardu wudhu ini sesuatu yang harus kita lakukan, yang wajib kita lakukan ketika kita melakukan wudhu. Apabila fardu wudhu ini tertinggal ataupun tidak dilakukan, maka wudhu kita tidak sah. Maka di antara fardu wudhu sudah kita bahas ya, ada 6. Pertama adalah niat, kemudian membasuh wajah ya. Terus membasuh kedua tangan sampai sikut, kemudian mengusap sedikit dari sirah, kemudian membasuh kedua kaki sampai mata kaki dan tartib. Itu diantara fardunya wudhu. Maka insya Allah kita akan membahas tentang sunnah-sunnah wudhu. Berarti sunnah ini adalah sesuatu yang ketika dilakukan di dalam wudhu, wudhu kita sah, bahkan mendapatkan sunnah, mendapatkan pahala lebih daripada wajib. Ketika sesuatu sunnah ini ditinggalkan, wudhu kita tetap sah, akan tetapi kita tidak mendapatkan pahala sunnah, dalam arti hukumnya makruh apabila meninggalkan sunnah-sunnah wudhu. Insya Allah kita akan membahas tentang sunnah wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an wa muntafi'an. Hadakumullah wa 'alamakumullah ma lam ta'lam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sunanuhu lan mutawi pira-pira sunahe wudu ayil wudu'i, tegese wudu, asyaratu asya'a, iku 10 pira-pira perkara. Wa fi ba'di nuskin lan tetep ing dalem setengah salinan matan. Wa fi ba'di nuskil matni lan tetep ing dalem setengah salinan matan. Asru khisolin, opo lafat asru khisolin, maknane pada bae 10 perkara. Apa diantara sunah-sunah wudhu? Atasmiyatu, tegese maca bismillah awalahu ing dalem kawitan wudhu. Wa aqallu halan utawi luwi kedike tasmiyah bismillah iku lafat bismillah. Wa akmaluha bismillahirrahmanirrahim lan utawi luwi sempurnani tasmiyah iku lafat bismillahirrahmanirrahim. Pa intaraka tasmiyata awalahu, mangka lamun ninggal uang ing tasmiyah ing maca bismillah ing dalam kawitan wudhu, atabi hafi asna ini, mangka nekani uang kelawan tasmiyah ing dalam tengah-tengah wudhu. Pa in paraga minal wudhu, mangka lamun peragat siwong saking wudhu, lam yakti biha, mangka nekani uang kelawan tasmiyah. Wa ghuslul kafaini lan ngumbah epek-epek tangan roro ilal ku'ani maring ugel-ugel roro. Qoblal matmadoti, sedurung matmadoh. Wa yaksilu humalan ngumbah ya uang, yakni mutawaddi huma ing kapen salasan halikaping telu. Intarodada pitohrihima, lamun mang wong pituhrima ing dalem sucine kafen.
qabla idkhalihi ma sedurung manjingakene kafen al inaa ing dalem wadah al mustamila ala madunal kuleten kang wengku ing atase barang sakurange 2 kulat atau saandap sami mawon. Fa ilam yaksilhu mamang kelamun orang ngumbah ieu si mutawati ing kafen kurihalahu gomsuhuma mangka den makruhaken lahu kadue mutawati gomsuhuma apa nyelebakne kafen bil ina ing dalam wadah. Wa intayakona lamun yakin tohruma apa sucine kafen lam yukroh lahu gomsuhuma mangko or makruh lahu kadisuwong gomsuhuma apa nyelebakne kafen. Wal madmadoh tulan madmadoh yakni kekemu atau berkumur ba'da ghuslil kafen suwise ngumbah efek-efek rorok wa yaksulu aslu sunati lan hasil opo asal sunah piha ing dalem madmadoh bi idkhalil ma'i kelawan manjingaken banyu pil pami ing dalem cangkem sawaun pada sama saja ada rohu ngubengaken ya si wong ing ma fihi ing dalem fam cangkem wa majaulan nglepehaken ya si wong ing mau amla atawa ora pain aroda mangkalamun ngideraken ya si mutawati al akmala ingkang luwih sempurnane mah majahu mangka ngalepehaken ya si wong ing ma wal istinsakulan istinsak ing serak banyu ing cumur ba'dal madmadoh ing dalam susi madmadoh wa yaksulu aslu sunatilan hasil apa asal sunah ing dalam istinsak bi idkhalil ma'i kelawan manjingaken banyu pil anpi ing dalam cumur sawaun pada sama saja jaga bahu narik si wong hu ing ma binapsi kelawan ambekane si wong ila khia simihi maring janur cungure wong wa natarahulan nyemprotaken atau nyingsringaken wong hu ing ma amla atau ora pain aroda mangkelamun ngider-ngideraken wong al akmala utawi kang luwih sempurnane mah natruhu iku nyingsringaken atau nyemprotaken ning kono banyu wal mubalaghatu lan utawi mubalagh ngebangetaken matlubatun iku kang den epri fil madmadati ing dalem madmada wal istinsaki lan istinsak wal jam'u bainal madmadati wal istinsaki bisalasi hurufin lan utawi ngumpulaken antara madmadah lan istinsak bisalasi hurufin kelawan telung cibukan ya tamat madu kang madmadoh ya siwong mingkulin saking saban-saban suci minha saking salas huruf summa yastasna mangka kari-kari ngacualikaken iya si summa yastansiku mangka kari-kari istinsak yaswa abdalu ikule utama minal pasli tenimbang saking pisah bainahuma antara madmadoh lan istinsak. Para jamaah sekalian, insya Allah setelah kita membahas tentang fardu wudu, di sini kita akan membahas tentang sunnah-sunnah wudu. Adapun di sini dijelaskan sunnah wudu itu diantaranya banyak sekali. Tapi disebutkan bahwa wasunanuhu ail wudu'i asharatu asya, bahwa hukum-hukum sunnah wudu di sini dijelaskan itu ada 10. Wa fi badinusil mati asrul khisolin. Adapun dalam tulisan setengah salinan matan ada yang mengatakan lafaz asrul khisolin. Artinya lafadznya bukan asharatu asya'a tapi asrul khisolin. Tetap maknanya pada baik bahwa hukum sunnah wudu itu nana 10. Berarti mau kan ketika kita wudu, lamun perkara sunnah iki dilampahi, kita oleh ganjaran, lamun ditinggal tetap wudunya sah, tapi boten antuk pahala sunnah, bahkan sebaliknya hukumnya makruh.
Berarti ketika kita arep berwudu atau ngejalanakan wudu disunahaken sedurung ngelampai wudu iku sunah maca bismillah. Ning pundi maca bismillah awalahu ing dalem kawitan wudu. Arep berwudu arep ngumbahe peke-peke sunah maca bismillah. Adapun ning kono wa aqalluha bismillah kedik-kedike maca bismillah ku premen lapati bismillah cukup oleh ganjaran sunnah. Adapun sempurnane maca bismillah mah wa akmaluha bismillahirrahmanirrahim. Sempurna maca bismillah ketika kita ingin melakukan wudu, sempurnanya lafadznya adalah bismillahirrahmanirrahim. Senajan bismillah bangsa ataupun oleh ganjaran sunnah dihitung oleh ganjaran sunnah. Lebih sempurna nih bismillahirrahmanirrahim. Tuh. Jadi dilampahanane dilakukan ning awal wudu. Seumpama timbul pertanyaan, kumaha ceng ketika orang tersebut ingin melakukan wudu, di awal wudunya dia tidak membaca bismillah, poho orang kalingan ko mau ngerti pecis baik premenku pa intaro katas nyata awalahu atabia biasnaihi jika barang inget-inget pohona eta teu maca bismillah tah inget teh ing dalem tengah-tengah wudu lagi ngumbah tangan ka we kita mau arep wudu ka orang kalingan baca bismillah lupa dalam baca bismillah bagaimana wis ora apa-apa nih ngubah tanganku bismillahirrahmanirrahim. Tetap juga hasil ganjaran sunnah karena mau kan ning awal orang kalingan inget baca bismillah ini tengah-tengah wudu ketika ngumbah tangan atau ngusap sirah pokoknya wis tengah-tengah wudu be inget kita mau durung baca bismillah pramen wis ora apa-apa baca bismillahirrahmanirrahim be senajan ning tengah-tengah. Orang bedanya kita mangan arep mangan kayak awal meningkono ke orang kalingan mangan barang setengah atop teu kalingan. Oh, ayo kita kan baca bismillah. Tengah-tengah mangan orang kalingan baca bismillah premen atuh orang apa nih tengah-tengah. Baca bismillah ya tak. Go. Premen doa nih kan bismillah awalahu akhiruhu kayak. Ngikor. Lamun inget-ingetin ning tengah-tengah mangan. Begitupun wudu. Kalau kita di awal wudu tidak ingat baca bismillah, ingatnya ketika kita di tengah-tengah melakukan wudu. Bagaimana? Baca bismillah saja hasil pahala sunnah. Tuh, kata. Fa'in parogo minal wudu ilam yakti biha. Upama iya tas eta jalma keur wudu teu inget, di awal wudu teu inget maca bismillah, di tengah wudu teu inget baca bismillah. Ingat-ingatna di akhir wudu arep peragat kah? Ayo kita mau durung baca bismillah. Wis peragat wudune. Preman apa kudu maca bismillah bae ta? Oh. Fa'in paraga minal wudu lam yatibya. Wis lamun wudune peragat kalau kudu maca bismillah mah ning harus peragat di wudune. Jadi wis artine pahala keutamaan membaca bismillah atau kesunahan baca bismillah itu sudah tidak ada ketika wudunya sudah selesai. Tapi lamun umpama arep wudu mau kan sunah baca bismillah ataupun ingatnya di tengah-tengah wudu maka di situ juga ketika dia membaca bismillah mendapatkan pahala sunah baca bismillah. Jadi ringkese lamun kita arep wudu disunahaken terlebih dahulu membaca bismillah. Mau maca 2 kalimat syahadat sing sampun dijelasaken ya di Jumat Puri kok. Khawatir kita urip iki kenang keterajang murtad cilik. Oh, murtad cilik premen si contoh murtad cilik. Oh, umpama kita lewat kah arep ngaji sing pakai jalan merene barang tekang tengah-tengah ning kono ane artis goyang seser. Umpamane ya. Boy, mandek nih, mandek kok dikit ngedeleng. Lumayan semet, itu dosa haram. Semet moro papa. Ku bahasanya semet moro papa. Ya tetap haram, orang bisa dihalalkan. Perkara haram ku maning gede sengaja semet tetap haram. Jadi ngomong orang papa niku arane ngahalalaken barang sing haram.
Iki sing sebute murtad cilik ki. Ora kerasa maning metu saking Islam karena wis ngahalalaken barang sing diharamaken agam. Lamun kita nerima yang harame mah dosanya atau orang murtad oleh dosa doang. Kalau kita terima itu salah, itu haram, dapat dosa saja tapi tidak murtad. Tapi kalau kita yang menghalalkan dosa iya keluar dari Islam iya secara tidak langsung. Ki khawatir bukan kita urip ki lamun metu keluar daripada Islam murtad berarti wudune ora sah, salate ora sah. Makanya disunahaken sedurung iku kita ngelampai wudu baca bismillah, baca 2 kalimat syahadat. Lebih sempurna nih kotor. Ya, ada keterangan sing lain nih maning emang dalam bahasan bahasa syahadat ya. Kemudian yang kedua di antara sunah-sunah wudu adalah ghuslul kafain, ya, membasuh telapak tangan ilal ku'aini sampai ugel-ugel batasnya, ya, jadi telapak tangan sampai pergelangan tangan, ya. Qoblal madmadoh, sebelum kita melakukan berkumur. Artinya ketika kita wudu disunahaken sedurung kekemu berkumur iku ngebasuh ngumbah tangan roro efek-efek tangan roro sampai pundi sampai ugel-ugel sunah. Sedurung kita ngelakokaken kekemu atau berkumur. Wa yaksiluhuma salasan, lan uang ngumbah ning efek-efek tangan roro iku salasan telung balen intarot dada fituhrihima. Tuh lamun uang iku mang ing dalem kesucianane iku efek-efek tangan roro qabla idkhali gimal ina'a sedurung manjingaken efek-efek tangan roro al ina'a ing wadah. Sing wadah iku al mustamila ala madunal kulaten, yaitu wadah iku tempat banyune kurang daripada rong ulah. Contoh sing jelas kene, lamun seumpamane uang iku arep wudune ning banyu ning wadah sing banyune, ya, terdiri daripada kurang 20 ulah, ya. Lamun seumpamane uang iku mang tanganku ibarate jerekani kama suci, artinya mang iku kan antara suci karo ora, ya. Tangan iki premenku tetap disunahaken sebelum memasukkan tangan ke wadah sing terdiri daripada air 2 kula itu, tetap sedurung nyemplungaken tangan memasukkan tangan ke dalam wadah yang terdiri dari air 2 kula ini, tetap kita hukumnya sunah membasuh tangan dulu. Nah, bagaimana sumpama orang tersebut yakin tangan ini suci tidak terkena najis, tetap walaupun sebelum memasukkan tangan ke wadah air yang terdiri dari 2 kula, tetap walaupun yakin seseorang itu disunahkan membasuh telapak tangan terlebih dahulu. Nah, bagaimana sumpama orang tersebut yakin tangan ini terkena najis, maka haram, tidak boleh dimasukkan karena itu nanti airnya akan terkena najis. Nah, timbul di benak dan pemikiran, artinya kok airnya kurang rong kula dimasukkan ke tangan, gitu kan? Ya. Kemasukan tangan juga apabila seumpama niatnya ini gurof, artinya niatnya kecebok. Umpama lah kecebok, ya. Tidak ada cibuk, umpama kan airnya terdiri daripada air 2 kula. Wa wudune umpama karo tangan, ya, otomatis tangan dimasukkan ke dalam air tuh, ya kan? Maka niatkan tangan ini adalah buruk, artinya niat cecebok. Niat cecebok. Kalau tangannya tidak diniatkan buruk, sama saja hukumnya mustakmal. Ketika habis jerikan yang mau wudu membasuh muka, ya, habis membasuh muka kan nanti dimasukkan kembali ke air tersebut, ya, tetap hukumnya
mustakmal. Tapi kalau diniatkan huruf, yang penting kita wudunya dari bekas wudu membasuh wajah kita tidak masuk lagi ke wadah tadi, ataupun bekas tangan tidak menciprati ke air yang kurang dari 2 ulah. Yang penting niatnya adalah tangan kita itu huruf, cecipuk. Ya, kalau enggak niatnya cecipuk ya tetap hukumnya mustakmal. Nah, otomatis tangan ini kan berarti kudu steril ya. Artinya kudu steril daripada najis. Kalau seumpamanya kita yakin tangan ini suci tidak terkena najis, tetap hukumnya sunnah. Sebelum memasukkan tangan ke wadah tersebut, sunnah dibasuh dahulu 3 kali tadi. Ataupun kita mang-mang, berarti mang-mang itu antara yakin dan tidak kan. Tetap hukumnya ketika sebelum memasukkan tangan kita ke dalam wadah, itu tetap hukumnya sunnah dibasuh terlebih dahulu tangannya ya, sedurung madmadoh ya. Ataupun bagaimana sebaliknya, ketika kita yakin tangan ini terkena najis, tahu ada darahnya atau lain sebagainya, maka itu jelas haram, tidak boleh memasukkan air tadi yang kurang dari 2 ulah, nanti air itu akan terkena najis. Jelas ya? Artinya kesimpulannya, bagi seseorang yang ingin melakukan wudhu ya, wudhu tersebut diantaranya ingin memasukkan tangannya ke dalam wadah yang kurang daripada 2 ulah, maka terlebih dahulu, walaupun seseorang itu yakin ataupun mang-mang antara telapak tangan ini najis dan tidaknya, maka tetap disunahkan sebelumnya itu dibasuh tangannya dengan air. Ini hukumnya sunnah. Nah, sebaliknya apabila yakin ini tangan terkena najis, maka haram hukumnya, artinya tidak boleh dimasukkan ke dalam wadah sing kurang daripada 20 ulah.